Tunin Topa ompihna tampi tak ngah khin hang inah, tua sungin zong ka lungsim ah tutung pen gospel painate zong tawm khat teti khan ding hong gen ning inah, tua tak ciang inah hih Pasian kammal pulak ding ka kigingen hanga ka sungah hong suak thei mahmah, hong phu valval ci ding a, ka ginin dan ding om mahmah om lo inah. Ahi hang tuni hih lai munah biakinn tun khit tak ciang i thunget sungin Topa inah kammal khat hong ngahsak pen bang hiam cih leh, na khempeuh ama minthan nading cih khat pen tunin hong gen nuam ing. Tua sungah bang tawh Topa in hong hilh hiam cih leh, Kha Siangtho ompihna, Topa ompihna ci inah mi kimin kilunggulh in i dangtak pen zong hi. Ahi zong inah i lunggulhna pen, tua Kha Siangtho ompih ding i lunggulhna pen bang hanga lunggulh i hiam cih pen thupi. Gentehna bang nang i nopsak nading ciang, ahih kei leh nang i minthan nading ciang, nang i bang hiam leh a tuam deuh nam nop man maw cih pen Pasian hong dong ahi ve. Pasian Kha Siangtho i lunggulhna nangawn zong pen Pasian minthan nading hi cih pen Topa in hong theisak hi. Sorry. Pasian minthan nadingah i nuntak nopna zong, ahih kei leh Pasian i sepna khat peuhpeuh Pasian minthan nadingah i hih theih nading inah, tuni i lunggulhna khat peuhpeuh Pasian ompihna hi zongin, Pasian nasepna lamdang innkuan sung i muh nopna, i nuntakna i muh nopna hi zong, na khempeuh pen Pasian minthan nading cih tuni inah gen nuam ing. Amen. Tu kha bang kha hi ta guai? Thawhkik vangliatna mate, i Lai Siangtho hehpihna tawh suaksak na simkhawm dih ni. Johan a lian 11 a neu 25. Khai leh simkhawm ni leh, tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam? Tua ciang khawm phot ni maw? Inah Jesu inah kei hong um mite a sih hangin hing ding, nungta ding hi ci hi. Jesu in bang hangin ah tua ci hiam cih leh, aman mite nungtasak bek hi lo, amah ngiat pen si ding, thokik ding cih pen amah le amah kitel mahmah hi. Mate sungah en lehang, nungzuite tawh a kithuahna sungah a sih ding thumvei bang gen in ah, a gen simin bang dan in gen hiam cih leh, kei a sawt loin tua hun tak ciangin hong kithat ding ka si ding a, ahi zongin ni thum ni ciang ka thokik ding hi ci. Jesu in a sih ding a gen hangin a thawhkik ding tawh zom den hi. Amen. Si ning ei, tua ci ning ei cih ziau tawh amah man ngei loin a hing kik ding pen ni thum ni teh hing ning cih pen gen den hi. I phawk kha kam hiam? Amah Pa, Pasian mah ahih manin, Pasian i minthan nadingin Pasian a Tapa hong sawl ahih mah bangin, na khempeuh ah, thank you. Pasian in ama minthan ding na khempeuh piangsak in ah, Roma lian 11na sungah en lehang, na khempeuh pan Pasian kiang pan hi a, Pasian ading le Pasian minthan nading hi ci hi. Amen. Tua ahih man Pasian in leitungah a sepna khat peuhpeuh pen ama kiang pan hi in ah, ama minthan nading, amah a kimuh nading hi mawk ahi. Amen. Tunin Pasian i dangtakna, Pasian ompihna, i lunggulhna, Pasian sonnop i sakna, Pasian minthan nading mah. Pasian Kha Siangtho hong ompihna i ngahnate, na lamdang i sep theihna ahi zong, i hihna khempeuh Pasian minthan nading mah hi. I upnate, i muannate, a sanna, i upngamna zong Pasian minthan nading mah hi. Halleluiah. Na khempeuh Pasian minthanna ngah ta hen. Na khempeuh Topan minthanna ngah ta hen. Piancil a lian 1 neu 26na sungah i theih theihsa mah bangin ah, Pasian mihing hong piansak tak ciangin ah, geelna nei in ah, ngimna nei. Tua mah bangin ah, leitung mihingte zong Pasian amah lim le mel sun hong piansak mah bangin ah, i ngaihsutna khawng zong siang gen leng, tua vanlai zangah leng i cihte khawng, vanleng i cihte khawng, a tuamtuamte khempeuh ngaihsutna vive pan piang hi a, mihing i khuak neu ci khat tua sung panah a piang vive. Pasian lim le mel i sut dan maw? Pasian zia i sung a om dan pen, Pasian ama lim dan hong bawl dan pen. Ahi hang Pasian in ah a bawl tak ciangah, mihing a bawl takteh aman ngimna khat nei in ah, koici dan lim le mel sun ding a cih tak ciang, na khat peuhpeuh pen mihingte na bawl takteh a lim le mel om kei leh zong a khiatna om tuan lo e. A lim le mel ding a ngaihsut kul tak ciang banga zat ding cih pen hih nih tegel a tonkhop det kei kul. Tua bang Pasian in mihing a bawl ding tak cianga ama lim le mel sunsak ding inah hih leitung nate bangte uksak ding, a piansaksa ganhingte, tui sunga te hi ta leh a tunga bokvakte hi ta leh uksak ding cih pen ama ngimna le a geelna hi. Tua mah bangin a ngimna le a geelna mah bangin a pian tak ciang zong tua mah bangin a piangsak hi Topan. Tua hi cianga Pasian i company ci leng, company ama a bawlpa ahih manin ama company ci pak ni inah, ama company a bawlna khat peuhpeuh pen Topan bang ding a bawl hiam cih ama minthan nading a bawl ahi ve. Ahi na leh hih lai maw, leitung company khat peuhpeuh zong na khat peuh a bawl uh leh, aircon a bawl vua, aircon ten a bawl uh leh a aircon uh pen a hoih mahmah nak leh a aircon minthang ding hi. A bawlna khat peuhpeuh a setyung pen a minthan nading inah na a bawl uh ahi ve maw. Hih i na ngaknate khawng, i van na zatte khempeuh zong en lehang, i mic te khawng ahi zong inah nuam henla, mi tampi in hoihsa leh zahang nopsa leh pen hih kilei ngeingai ding ahi neite minthang ding zen ahi ve. Amen. Hih i van le zatte zong niam thei ding, sang thei ding, a tuk lo ding, a nuai-a pek om cih dan ahi zong inah, ngaihsutna pana a veka piang mah ahi mah bang Pasian in zong mihing a bawl takteh ngaihsutna tawh geel inah hih nu hih pa zat theih loh ding cih bang bawl peuhmah lo hi. Halleluiah. Tua ciang i vekpi a Pasian zat theih ding, tuni in Pasian hong zatte hi ngiat hi hang. Halleluiah. I om omna, i sepna khat peuh ah Pasian mi zatte hi ve. Amen. Pasian a tua dinga na pian ma a hong bawl khol khin ta hi. Zat theih dingin hong bawl hi. A kimang thei ding, tua tak ciang a tua bek hi lo, zat theih mawkmawk hi lo, ama a minthangsak ngiat ding. Amen. Mite nang pen, mite kitangsapna khat peuhpeuh ah a huh ding, a panpih thei ding a na om takteh Pasian minthang ding hi mawk ahi ve. Hih nu hih pa a bawlpa hoihsia hi dah ahi ve. Halleluiah. Hih nu hih pa a piangsakpa hoihsia cia hong Pasian min kiphat ding, Pasian minthang dinga Pasian a geelna ahi hi. Tua mah bangin zong Pasian inah na khempeuh dina i lasakna sungah na khut sung om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi ci viang maw. Pasian khut sungah na khempeuh om napi in ei khut sungah zong pawlkhat hong koih hi ve Topan. Ei khut sungah pawlkhat na hong koih hi. Kei bang ngaihsunsun khatvei tak cianga i nuntakna Pasian inah hih uk vo, leitung uk vo, leitung zo vo a cihna sungah bang pai hiam cih leh nang i uk ding hon khat om ahi ve. Na innkuan sung na makaih ding ahi zongin, na tate ahi zongin, na maban ding ahi zongin, na khat nang i kim a pam, nang i leitung pen nang na uk kul hi. Amen. En khatvei tak ciang Pasian khut sungah na khempeuh om lel ahih ciang ka mailam ding hi ci om lel ding ei. Pasian a hong sem toto nang cih dan khat om kha hiang. A takin ei ngaihsut ding le ei uk ding pawlkhat om hi. I neihsa i lamsate khawng ei i uk ding ahi ve. Tua Pasian hong piaksa inn le lote khawng ei i uk ding, uk i cih tak ciang puah ding a kisap le puah ve nin, zun ding a kisap le zun ding, hoihsak ding a kisap le hoihsak ding. Na khempeuh nang i uk ding a hong koih hi Topan hong piaksa nate pen. Tua tak ciang nang i lam pang pan na tavuan na ci nak leh nang i sep theih loh nate ah Topa hong sem ni mawk ahi ve. Halleluiah. Nunga online sungah ka zak kha khat, Siapa Sia Hau i a gen pen, hatah la sang lah hi ka sak khat pen, pasal khat zu nene kei kham a, hici, hici pi kigen thei lo, saika si. Tua le ni khat ni ciang la hong piangthak inah, a pianthak tak ciang biakinn tungtung tua takte ankuanpihte sang zo nawn lo na hawlkhia. Tua tak cianga amah zong lungkham lo a dah lo mahmah ih cianga siapa kiangah pai inah, sia aw, nidangin zu ne sa ne a kam lai-a ka ankuanpihte hong sang zo, hong it zo lai. Ahi hang tun na piangthak in Jesu kumpi a ka san takte hong it zo om nawn lo, cia dah luanah a zuat takte ka nu ka pan hong it nawn kei ci khasia lo mahmah dan hi. A zuat takte siapan, na nu na pa pen nang, na nu na pan hong it mana nang a piang hi lo na, amau gel a ki-it mana nang a piang hi ve te aw, a cih ciangin ka telsiam lua ci mawk ahi ve maw. I nuntakna sungah i ta i cihte pen, i tate pen, aw pa kei piang nuam ngei, nu kei piang nuam ci, amau piannop mana a piang hi dek lo ahi ve. Ei nu le pate in khentat a ki-it kingai-a ei hanga piang ahi ve. Tua tak ciang ei tavuan lakna sungah om a gen nuam hi. Ei khut sungah om, ei kep ding, ei cih dana a nungta ding uh ahi ve. ei khansuah ding, en milian i suah ding pen ei khut sungah Pasian hong koih cih pen teci a i theih ding thupi sa hi. Halleluiah. Pasian nang khut sungah na khat peuhpeuh hong piak leh nang na kep ding, na tavuan ding, na lak ding hi mawk ahi ve. A thupi a na koih ding, na thupi suahsak ding, milian na suahsak ding pen nang khut sungah Topa in hong ap hi. I tate a pian nop man vua amau piang nuam ahih ciang suak hi dan lo, nang piansak, no i, ei nupa i bawl ahi ve maw. Siang gen mai leng, ei nupa hangah ta a kinei ahi ve. Tua hi tak ciangah en pen bang hia le, i tate hong it ding cih pen ngaihsunsun hi hang. A takin en i it ding hi zaw hi. Nu le pate en i it ding. Hong it, i tate in hong it zo a, hong ngai zo i sa kei zo in ah en i it ding na makhat nai photphot. Amen. En khuan le ciang pen i tate pen ei munah om ding, ei pen i ta munah om nuam hi hang. I tate munah ei om nuam hi hang. I tate in hong veivei dingin ah, thu hong ngetsaksak dingin, hong khual dingin, hong huh ut dingin ah, thupha hong bawlbawl ding ut hi hang. A takin ei sep ding ahi ve tua pen. Topa in tuni hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. I tate pen milian a suaksak ei khut sungah Pasian hong ap kelkel hi. A neu tungah pan hong ap hi a, a liat dongah amau le amau a nuntak theih dongah pen Topa in eite khut sungah hong ap hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei nu le pate, kei bang tun sung teng phawk sansan, ka tate tua bang om mawh mahmah ta, Sian Khualte bawl bang kidelhdelh, khualzinna khawng zong delh pia kidelh kei maw, numeite tawh kibang lo zaw deuh in ah. Bang hia le, amau i mailam ding khawng khat veve ngaihsutsak in ah, koici dan na pantah ka hiam, a beisa ka pattah dan khawng a man mah hiam cih khawng mah tawh kisit zel hi. Bang hiam cih leh, mi en khat veve tak ciang Pasian khut sungah na khempeuh om kei ci-in ah Pasian thupha hong piaksak lo ding ci ziau hi. A takah Pasian ei khut sungah khatvei ni, Sani ni thungetna Sia Tawng Neu zong te ting khan in ah, Muanpiang a ding thu ka ngetsak takteh Pasian hoihna tampi tak ka mu ci hi. A na huih a muh tak ciang a na den kei khat pen ka sung pana Pasian in hopihna thakhat ka ngah a, thu ngetsak ding, thupha pia leng dam ding hi, na nawn lo, na pahpah nawn lo ding cih ka ngah cih mah bang. Pasian in ei nu le pa tungah tua dan authority hong pia mawk ahi ve i tate tungah. Amau dam nading, amau i mailam ding pen thupha bek hi lo, damna ahi zong a kisapte uh ei sungah hong koih mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a manphate hi hang. Ka thugen nop pen hih bialbual kawikawi na telsiam un la, a suak dan na nang gen mai ning in ah. Tutung ka khualzinna zong Topa ompihna tampi tak ngah in ah, ka lametna sang cin ni maw. Nomau thungetsakna zongin ka lametna sang Topa nasepna tampi tak mu. A hua sungah om sungah tu sung teng ei mi sung pen tawh mi si khat om zong kizom ngeingai mawk in ah. Hua lai munah zong hong nusia dekdek khat om e maw. Amah lah a tung masa lam pawl hin a mi khempeuh theih le a it khat ahih cianga, a tua sung bang nusia mawk zenzen le zong, worship night te zong a tuamtuam i bawlte zong mi tampi hong pai zo lo ding cih pen theihsa ahih ciang siate zong gen kei in ah. Ahi zongin ah thungetna tawh kipang in ah Topa in thupha hong pia in ah bangmah thusiam lo mah tawh. Thusiam vet lo in Topa ompihna hong bek tham lo in ah, ko amau ngaihsutna sang zong khanlawhna piang zaw. Ko ngaihsutna sang Topa ompihna ngah zaw maw. In Topa nasia tak hong ompih, worship night ni bang pen a biakinn a dim dek dong a mi pen hong pai, pawl tuamtuam pang kipai ziahziah ahi ve. Siang gen leng, hua teng bang pen tua tak pawlpi lungsim a nak neih mahmah lai san tak hoih in ah. Ka cih ciang, hih teng khawng bel tua dan om nawn kei in ah, a tamzaw tua cah tua pin om kei in, hih khuaneu zaw deuhdeuhte pen pawlpi kikhen le uh, amau a ki-it, a kingai, a kinak tel lo sa teng uh ahih cianga, a kitap khit uh ciang a lungsim uah na a sa tek vive maw, a kithuah theih ding uh hamsa mahmah. Kei zong pen a khuaneu ah tua dan a tuak ngei ka hih cianga tel e. In hamsa sa vive uh. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in na sem in ah pawlpi tuamtuam pan hong pai ngeingai in, amau i CCNM-te pawlkhat bang cancel liang in ah hong paina khawng ka muh takteh Topa ompihna hi cih pen tuni in ah, Topa tawh lungdam ko nuam ing. Amen. Topa in na sem hi. In ka paipaina bang gen kei hiam cih leh, nungin hih lai mun ah ka gensa ahi. Biakna le upna tawh kisai gen hi. Bang hang tua pen thupi sa ka hiam cih leh, tua in taka ei nu le pate biakinn pongman i tun hoih lua. Tua pen bang hang kitung hiam cih leh i upna hang ahi ve. Upna om kei leh Pasian a um lo hi leh cih nang biakinn na pai nang thu om lo ve. I upna le i biakna kikhen thei lo hi. um ih manin a bia hi. A hiang tua khang khit ciang khang inah Jesu hong pai kik nai kei leh i tate, i tate khang dongah khang nih khang thum khit tak ciang amau biakinn a tung lai diam cih pen a upna tung vawh om hi. Tua leh tua ei um a kisa mahmahte hong biakinn pongman i tun zawh kei leh i tate khangah bangdan a piang diam cih pen ken lunghimawh huahpih mahmah hi. Tua ih maninah tua hintaka ei khanga om nu le pate a kuamah kimte Pasian thu pen khatvei thupisak ngaihsut in serious ngaihsut ni cih pen ka hanthotpih ahi hi. I biakpiak zia, i biakna pen thupi ngaihsut dih ni ka cih thu hi. Halleluiah. Amen. Biakinn tawh kigamlat ding peuhmah ngaihsun kei ni. Pasian tawh kigamlat ding ngaihsun kei ni. Bang hiam cileh gamla leng ei khang bekah a dahhuai hi loin ei zoma khangah dahhuai lo ding hi. Bang hiam cileh i pu i pa pan i pianthak zawh sawt nai lo napi in khang khat khang nih khit tak ciangin i tate khang, i tute khangah Pasian phawk loin Pasian om kei cih khang tung lehang. Hih lai munah den ciang ka simnop ahi Paikhiatna sungah Moses in Pasian i ompihna tawh a paikhiatpih tak ciangin ah Israel mite Pasian a lunghimawhpi bang tuam bek ahi ve. A zawn dih uh Pasian lunghimawh lo hi. A guallel dih uh Pasian lunghimawh lo hi. A hiang Pasian a mangngilh dih uh a lunghimawhpi pen hi. Paikhiatna sung i theihtheihsa mah banah tawmkhat gen lehang. Moses Pasian a sap khit tak ciangin ah Aaron tawh a tomin gen leng Egypt gamah a mi Israelte a pikhia dingin ah pai hi. Pasian amah tonpih bek tham loin ah ompih in Pasian mun zahsin ah koih in ah a sanggampa Aaron pen siampi mun ah koih in Pasian in ah amau tung pan na lamdang semsem hi. Hih sung teng ka simsim takte ka thangah pen bang hiam cihleh a Lai Siangtho en ngiat pak ni in ah Paikhiatna a lian 6na sungah Pasian in ah Moses a sap khit tak ciangin ah a mipihte kiang pai in Aaron kiangah zong pai in ah Aaron kiangah Pharaoh kiangah ka cihna, sorry, kumpipa kiangah, Pharaoh kumpipa kiangah pai in ah Egypt kumpipa kiangah bang ci hiam cihleh ka mite hih lai mun panah paikhiasak in amaute in kei hong biak theih nading uh a nungta Pasian in ci hi ci hi ve. Haksatna nam 10 bang om hi ven maw, gimna. Tua sungah Moses in bang ci den hiam cihleh Pasian i sawl tawh kammal a gen pen bang hiam cihleh a suahtak nadin a paikhiatsak nadin ah bang kammal tawh hi den hiam cihleh a dang tampi pau lo hi. Ka mite in kei hong biak theih nadingin ah hih lai mun panah paikhiat sehnel gamah wilderness sungah paikhiasak in cih thu bek ahi ve. Pasian a biak theih nading, Pasian a phat theih nading, Pasian tawh a kizop theih nadingin ah paikhia ding hi cih hi Pasian lunggulh pen maw. Nuamsa ding, ci thei ding, ci masa lo, Pasian bia ding a paikhiasak nuam hi. Pasian tawh kizom ding, Pasian tawh kithuah ding, Pasian mai zong ding cih pen hi. A pai simsial, Pharaoh mai a painak ahih leh Moses i kampau pen a dang hi lo, ka mite paikhiasak in Pasian a biak theih nading uh hi dan hi. Halleluiah. I saltanna pan, Satan i khut sung pan i suahtak theih nading Pasian i biak nadinga Pasian deih. Pasian tawh na kizop nadinga Topan deih. Na pianthakna zong ut banga nuntakna Pasian tawh kizop nading Pasian a deih hi. Tua maninah sal paninah hong lakhia nuam Pasian ahi ve. Halleluiah. Amen. Na gentheihna hong mu hi. Israel mite gentheihna mu hi. A kikona, a kahna, a hamsatna mu hi. Tua tak ciang Pasian a kamciam, Abraham tawh a kamciam phawk kikin ka mite piakhia ding cinah a khen taktakte nasep kipan ta ning hi ci. Pasian kammal ngiat in nasep tun kipan ta ning. It's time to act ci ngiat hi. Tun na gamtat hun ta hi, sep hun ta hi ci ngiat hi. Saminah dana i Lai Siangtho Paikhiatna lian 6 a neu 2na sung bang ci hiam cileh Pasian in Moses kiangah kei pen Topa ka hi hi. Kei pen Yahweh Topa ka hi hi ci. Yahweh Topa ka hi hi. Abraham, Isaac le Jacob hih khangteng thumah vanglian Pasian El Shaddai innah ka kilang hi. Ahi hangin Topa hi Yahweh keima min tawh amaute tungah kei ka kitheisak kei hi. Amen. Hih Abraham hi taleh ama i ta Isaac, Jacob a tu dongah Pasian pen a vanglian Pasian in kilangin, a vanglian Pasian koici dan kilang hiam? Aman a teeltuam mipa maipha pia inah, thupha pia in, pungsak inah, tua dan inah kilang hi. A hiang mi khempeuh muh inah, a ke midang tungah ahi zongin ah tua dan inah semgawp lo in amah vanglian Pasian ahihna ciang tawh om lelin Pasian pen a nungta Pasian ahihna tawh om lelin ama mai ah pha a ngah hi. Abraham ahi zongin ah, a ta Isaac ama teel mi tung bekah thupha pia inah nuamsasak hi. Midangten Pasian liatna muhpih lo hi. Midangten Pasian koi dan hiam cih kuaman theihpih lo hi. Ahi zongin hih lai mun tak ciang Moses tungah bang ci hiam cih leh, hih khang thumte, hih tungsiahte ah a vanglian Pasian bekin kilang. Ahi zong tu-in ah Yahweh ahi keima min Topa ci-in ka kilang ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna tawh na lungsim uah Topa i cih pen bang hiam cih na ngaihsun un. Na Topa kua hiam? Tuni Jesu pen Topa na cih leh Topa na cihna a hang bang hiam cih na ngaihsun un la. Hih lai munah Pasian Topa a cihna pen bangin hong kigen hiam cih leh, kei pen Topa in tu-in ah nidangin ka kilang kei a, tu-in ka kilang ding hi ci hi. A kilat ding tak ciang bang dan hong kilang hiam cih leh Topa pen, vanglian Pasian pen Topa in a kilat ding tak ciangin ah bangci dan kilang hiam cih leh, khatna ah kumpipa, Egypt kumpipa mai a tun tak ciangin ah ciangkhute, a ciangkhut pen bang hong suak ahi ta? Gul hong suak in. Tua pan ganhing sihna ahi zongin ah, kialpi ahi zongin ah, a tuamtuam hong piang toto in ah thupi ka sak mahmah. Hih meima tum gimna ahi zong, a gimna tuamtuamte hong piang toto in ah, siang gen leng Moses adingin zong ngaihsutsak lehang, Topa nang hihte a pi khia dingin hong sam cin a, va pai ing la, kam khat ka gen lian a pat hih kumpi pan ka pi khia ding hih mite tawh nopna pia dek loin, a zah nih haksatna pia zaw in, nidanga leiset khawng a bawl tak ciangin a van ding a supply uh hang, tun supply nawn lo, amau le amau a singkeu zong tawm, nah zong tawm in ah hong buai semsem uh takteh, Pasian sawl mah hi ding hiam ci-in ah, a Israel mite ngiat in zong, a upate in zong lamdang sa hi. Moses ngiat nangawn pen sang zo ngiat lo hi. Sang zo ngiat lo hi. Muhdah thuak nginge hi Moses pen. Moses ading zong ngaihsutsak zel kai ve. A tua bek hi tham, a tua bek hi lo lai. Tu-in ah gimna khat khit khat piang to ngekngek. Ahi hang a, kumpipa Pharaoh in pen paisak ziau le a kingah lo hi dan pen Pasian mah in a lungtang khauhsak mawk ahi ve. En khat vei tak ciang Pasian hong ompih ahi ciang a, na khempeuh hi pah zanzan ding sak ahi hang. Ahi ding a bang kei, ahi hang hi lo kiaukiau. Tawm khat ta hi kiaukiau thei zel hi nuntakna sungah. Ahi hang tua sungah Pasian bang hiam cih a lah nop pen, aman bang hih thei hiam cih, Topa hing cih lak nuam ahih man ahi hi. Halleluiah. Tua pen hiah Lai Siangtho sim lai leng bang ci hiam cih leh, Paikhiatna a lian 10na sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Topa in Moses kiangah, Moses tungah, Pharaoh kiangah pai in, bang hiam cih leh amaute lakah hih keima limte le ka lah theih nading le keimah in Egypt mite ka mawlpihna le amaute lakah bang limte bawl khin cihna thu na tate, na tute zakna ah na gen theih nading le Topa ka hihna na theih nading. Halleluiah. Bang hangah Pasian in ah paisak nuam napi, a lungtang khauhsak, lensak zel hiam cih leh, na lamdang tampi tak a sepnop man ahi hi. A tua na lamdang tampi a sepnopna pen mite muh bek hi loin, Israel mite ngiatin hih pen muh leh a tate bek hi lo, a tute dongah a muh thu gen thei ding uh hi cih pen Pasian deihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong khual takteh, Pasian hong it takteh koici dan hong it hiam cih leh, thupha hong piak lamsang pah cih dan hi lo hi. Na haksatna sung pan amah Topa ahihna hong musak a, nang ngiatin na mit tawh mu in, na lawnkhang ngiat takteh nang tung panin ah hi kei ei cih bang hong kuamah hong nial thei lo hi. Nang tungah mu kei ci ei, piang kei ci ei cih bang hong nial thei lo takteh nang na tate tawh na gen dan ding nuam ding hi. Halleluiah. Tua bek tham lo, na tute khang dongah na gen dan a nop dingin Topan a bawl hi zaw hi. Halleluiah. A beisa ing haksatnate, tuan takin i haksatna i cihte khawng cihtak lo hi. Topa ama hihna hong kilaksak ni tak ciangin, tuan takin na thum na taunate pen nang adingin tetti namtui hong hih takteh na tate tung adingin na gen ding thu a om hi pan hi. A nungta Pasian nei takpi na hih lam a kilang dih pan hi. A nungta Pasian tawh tonkhawm na hih lam a kilang dih ta hi. Halleluiah. Tunin innkuan sung na lamdang piang ngiat ta hen. I pawlpi sung na lamdang piang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitung hauhna ahi zongin nate a lehlam a manawh a, thu le la in a lehlam a manawh hang Topa sungah a om eite khangto ding hi hang. Halleluiah. I neihsa i lamsa khangto ding hi hang. Bang hang? Topa in hong kem peuh lenla, Topa ompihna sung om peuh leng na khempeuh a kilamdang hi ve aw. Amen. Amen. I pawlpi million na 7 ci hi hang. Na upna ka leh hong piang ding hi ta hi. A piang ding hi ta hi. Halleluiah. En tua pen stock market khawng ahi zongin ah sipuai khawng en en hi hang, tuate tawh kisai lo hi. Topa in a cih tak, a cih a sai manin ah a hun a tun takteh hong piang ding hi. A hun hong tung leh bangmah in dal zo kei. A gen le a gen bangbang ci piang takpi ding hi. I Topa khutbetna piana hong to ziahziah ni, amah pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen a vanglian Pasian ciang hi lo hi, ute naute. Amah to ahihna pen bang a gen hiam cih leh thosi thovai tawh thuneipa hi. Halleluiah. Kauphete tawh thuneipa hi. Pulnatnate tawh thuneipa hi. Sihna tawh thuneipa. Amah na khempeuh tawh thunei ahih lam theisak nuam ahih manin a mite a khual man hi zen ahi ve. Nang le kei hong khualna tawh pawlkhat veivei bang haksatna hong kituak thei ve. Bang hang? Hong khual hong it lua hi zen ahi ve tua pen. Amah bang hiam, amah kua hiam cih hong lak nuam hi zaw hi Topa. A mite tungah na lamdang sem ziahziah nuam ahih manin Faro lungtang bang heh, amah bang khat vei ngaihsun kik leng hehpih huai kik leng ahi ve maw. Paisak nuam mah ve maw, hih pa mah hi ve maw, kei hong khauhsak hi mawk ahi ve maw. Amah a khahsak nuam hang. Tunga pa mah hi ve maw, kei hong khauhsak pen hi mawk ahi ve. A khah nuam lo lo, hamsa sa lua. A lupna khan dongah uiphuk khong dim ziazua kei ahih tak ciang amah zong nuamsa sam lo maw. Paisak nuam kei Israel mite. Khahkhia nuam kei ahi hang Topa mah in a lungtang khauhsak den kei. Bang hang? Pasian nasepna lamdang a mite sung kilangsak nuam. Israel gam sung khempeuh ahi zongin, Egypt gam sung khempeuh, Egypt mi khempeuh tungah Topa a nungta Pasian kilangsak nuam. Kei pen Topa hing cih aman ama minthangsak nuam hi mawk hi. Tunin na tuahna khat peuhpeuh zong Pasian minthan nading a piang hi kha thei hi. Halleluiah. I haksatna i cihte khawng zong Topa minthan nading mah a piang hi kha ding hi. Tua sungah Topa ompihna i muh nading, tua i muh tak ciangin ah ka muh ngei loh thupha, ka san ngei loh thupha cihte hong paito ding hi. Halleluiah. Amen. Topa in tunin a thakin hong telsiamsak ngiat ta hen. Na tu na taten a zak nading, tua ciangin ah Topa ahi keimah nong theih nading uh na lungsim le na nasemte un, na lungsim le ama na mi khempeuh in a theih nading hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tunin ah Pasian i theih theih nading, amah na khempeuh a neipa i theih theih nading ah khatvei haksatnate sungah zong Topa in ah na lamdang sem nuam veve hi cih tua nong gen nuam a ing. Amen. Hih haksatna teng Topa in ah tuaksak in ah a tawpna ah a paikhiatpih tak ciangin zong mawk paikhiatpih lo in bang Topa ahihna kilang lai hiam cih leh hauhnate tungah Topa ahihna kilangin Egypt mite i lungtang sungah bang guang hiam cih leh piakkhiat nopna guang mawk ahi. Piakkhiat nopna guan tak cianga a neih khempeuh hauhnate, a suaikhite, a bangteng khempeuh pen Israel mite piakpia pia mawkin huaten sanpia sangin a hausa paikhia lenlen uh hi. Halleluiah. Zan kal khat thu in ah hauhna tawh paikhiasak i Topa ahi hi. Sila in genthei in nikten puansilh nangawn zong gina a nei lo kawmkal Topa in zan khat thu in ah a zan a zan paikhia vo, nawhsa takin paikhia vo ci-in hawlkhiat zah dongin paikhiasak bek tham lo in ah hauhna tawh a khahkhia i Topa mah hi. Tunin tua i Pasian pen biaktak lua, phattak lua, pahtawitak, zahtak huai hi. I Topa khut sungah na khempeuh om hi i cih tak ciangin sihna zong om in thawhkikna zong om hi. Nuntaksakna a piak nopte nuntaksak ziau in, sihna a piak nopte sisak ziau thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna zong tua mah bangin ah Topa hih theihna pen tunin hong telsak nuam ngiat ing. Jehovah Shalom amah hi. Hua lai munah bang a Jehovah Ra. Amen. Jehovah Shammah. Pasian in min tampi tak nei, bang hiam cih i kisap khempeuh ama tungah om mawk ahih manin. Damna i kisap ciang damna ama tungah om hi. Halleluiah. Gualzawhna i kisap ciang gualzawhna ama tungah om hi. Ka tawpna lam dingin ah ka gen nop bang om hiam cih leh, tawpna lam ci leng lah nai tam pian lai in ah, a hiang bel a nai a om manin ah a gen tentan ning cih dan hi tuan ken maw. Thawhkik vangliatna i cih pen tu sung teng ka lungngaihna hong pawlkhat pen bang hiam cih leh thawhkik vangliatna hangin ah gualzawhna eite sungah om hi. Bang hang hiam cih leh leitung a kipiansak a patin mawhna hong om takteh i laupi pen le i gal pen sihna bek hi. Mi khatpeuh a sih kei nak a a nuntak laina le lametna om hi. A hiang sihna a tuah le lah lametna ama din a bei kelkel hi mawk ahi ve. Tua ciah i galpi pen ahih leh sihna hi. Ahi zongin ah Jesu in tua sihna a zawh a ni thum ni-in a thawh takteh amah a um mi khempeuh tungah tua vangliatna pia ahih manin a ngah khempeuh pen tua sihna leitungah mi khempeuh i lau ahi nuntakna hu khat tawh a nungta khatpeuh i ahi nak le a laupi pen ahi tua sihna pen zawh i sih man a zosan Topa in hong bawl dih zen mawk hi. Halleluiah. Hampha lua hi hang. Hampha lua hi hang. Pasian thu i theih khak, Jesu gumpa in pa i san khak, Jesu hong gupkhiatna i san khak pen i hamphat dan pen na dang tawh kiteh thei lo. Gualzawhna hong pia hi zen ahi ve. Bang a gualzawhna hong pia hiam cih leh sihna tawh gualzawhna hong pia hi zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah sihna khawng na kihtata kha lai hiam? Na lau kha hiam na mailam ding khawng? Sihna na leng a zo khin Jesu pen tun a neite hi hang. Eite sungah tua Kha Siangtho om mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Mate lian 16 a neu 21na en pak lai ni. Mate a lian 16 a neu 21. Tua hun a kipan Jesu in a nungzuite kiangah, Jerusalem khua ka pai ding hi. Upate, siampite le thukham hilhsiate tung panin gimna tampi ka thuak ding hi. Kei hong kithat ding a, ni thum ni-in hong kihingsak ding hi. Amen. Dia ka gen mah bangin ah Jesu in a sih ding a gen zenzen hangin a nuntak ding pen gen hamtang ahi ve. Vaikhak den hamtang. Tua ciah Jesu a neite i nuntakna pen bang hiam cih leh sikha mah ning nungta ding cih pen hi den hi. A tua ciang bek hi lo lai hi. Tua nuntak haksatna tua kha mah ning a hiang nopna om hi cih pen ngaihsut det ding thupi hi. A zoma hong pai ding thupha. Bang hiam cih leh zatlan khat peuhpeuh a kibawl tak ciah director ten a bawl uh pen bang hiam cih leh a menta pen a tawpna zo ding cih khat pen amau a ngaihsut uh ahi ve tamzaw. Movie hoih i sak ahi nak leh. Pasian in zong na khempeuh ama minthan in a gel ahih manin ama minthan in a gel pan pen tua ciang pen ngaihsun lua hi. Nang a dingin hong ngaihsutsak lua hi. Na haksatna i a mongah a gal khatah gualzawhna, cihtheihna, nopsakna, cidamna hong koihsak gige ahih lam mukhol ding hi hang kha sung panin. Satan in tua pen hong muhpih lo hi. Na haksatna tua in na tuah pen bek mah hong muhpih in, na kam pan na pulak bek mah hong theihpih hi. Na haksatna na pulak leh aman tua ciang bek mah hong zakpih hi. Ahi zong a gal a gualzawhna om pen aman hong muhpih dek lo hi. Jesu zong a sih ding ciang bek mah muhpih, ahi zong a thawhkik ding muhpih lo hi. Tun i galpan tua ciang bek hong muhpih ahi ve. Ahi zong tunin i galpa sang eite i ta zawna pen bang hiam cih leh i haksatna sung panin ah nopna hong pai ding cih pen a mukholte hi hang. Halleluiah. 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 Late 30na ah 11na sung ah bang ahi a, zan hun sung teng bang ahi a leh kahna om kha thei ding hi. Lunggimna, haksatna om kha thei ding. Ahi hang zingsang khuavak tawh bang ahi a leh nopna hong pai ding, hong tung ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin thu um mi khat ahih nak leh i mai-a om pen bang hiam cih leh thupha hi mawk hi. Bang hiam cih leh Jesu in ah tua hong sepsak khin ta hi. Jesu in ah hong zawhsak khin ta hi. I lau mahmah ding a i gen mah bangin a tawpna a mong i cih pen ahi sihna nangawn zong aman zo khin ahih manin ah ei a ding pen a vekpi in zawhsa na hi mawk hi. Halleluiah. Na khempeuh hong sepsak Jesu in minthanna ngah ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Philippi a lian 2na sungah Jesu ngiat in ah Pa Pasian tawh vangliatna kikim in nei napi in amah ngiat kiniamkhiat tawm in ah sila le sih ding nangawn ut hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian ama tungah minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh pia in, ni khat ni tak ciangin ah khuk khempeuh khuk dingin ah amah pahtawi ding. Jesu in Topa hi ci ding uh hi ci hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh tuni-in ah Leitung sia in, mawhna sungah om in, sihna kihta in mi khempeuh a khang a khang a nuntak kawmkalah tua Jesu in eite tua sihna pan hong honkhia ahih manin tua Jesu kanah a phattak om lo hi. Tua Jesu kanah a pahtawi huai om lo hi. Bang hang hiam cih i launa khempeuh vengsak hi. I natna khempeuh beisak hi. I dahna khempeuh beisak hi. I zawnna khempeuh pua khinta hi. Halleluiah. Singlamteh tawh vekpi in pua khinta hi. Tunin thuman thutak ahi tua Jesu tel hi. Ei teng zawhsak i Topa hi hi. Dena i sak ahi gupna bukim hong pia, tua la sakhawm leng ut hang e. Amen. I vekpi in dingto ni nah. Topa Kha Siangtho in tuni nah na semin eite sungah khanlawhna hong pia nuam. Hong pia khin lai, hong sem lai ding, hong pia lai ding hi Topa in. Hih la i sak sung in Topa pen min tampi a neih mah bang na khempeuh a sem thei Pasian hi. Tunin beel ding hiang, zuan ding hiang, amah mah ki-ap